Tuzaan caan ah kan dihlak ruahṭi awkah kai thimmi Baibal Cathiang ka van rel lai. Tutan cu ka thim hram na thawk bantukin khan cawhnuk ding loin rawl hak ei kha kan i zuam hna la ti kha kan timi a si. Cucaah cun cu rawl hak ei khawhnak nun Pathian nih kan pe sehlaw cu rawl hak a ei khomi zumhnak chungah kar kan phanpi seh ti kha ka saduhthah ngaingai a si le. Tuzaan i Baibal Cathiang rel ka duhmi cu James James dal khatnak caang 19 in khan a si. Ka dawtmi u le nau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duhnak lei ah cun a khul a rangmi si u law, biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo. Cucaah cun a thurhnawmmi ziaza vialte le a ṭha lomi ziar le zar vialte kha hlaw hna u. Pathian sinah khan i pe u law khamhnak an pe khotu hna bia nan lung chung i a tuhmi kha i cohlan ko u. A bia kan theih paoh ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng len hlah u. A bia cu a tuahtu in tuah deuh u. A bia thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le amah cu aa hmu. Ṭha tein aa zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh. Sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theimi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. Mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai, sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si i amah le amah aa hlengmi a si. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si. Sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi a si. Pathian nih a ruahmi biaknak thiang ti kha a tlangpi in kan thinlung in rak ruat cio hna usih ti kha sawm kan duh hna. Tuzaan caan tiang caan ṭha caan sunglawi a kan pe i a biathiang hrawmhnak caan ṭha a kan petu Pathian ka thangṭhat i tuzaan ah Pathian bia i hrawm dingin le Pathian thangṭhatnak ah thinlung tak tein biakinn a rak phanmi zumtu nu le pa, u le nau nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei ti kha ka lunglawmhnak a pakhatnak ah van langhter ka duhmi si. Tutan kan cawnnak ahhin pehtlaihnak ṭha cu lawmhnak hrampi a si i pehtlaihnak ṭha cu damnak tawhfung a si ti kha tutan i kan cawnmi kan kalpimi kha a si. Pathian he kan i pehtlaihnak nih hin chungkhar pehtlaihnak zong a ṭhanter i chungkhar pehtlaihnak le midang pehtlaihnak tiang zong a ṭhanter ti kha a si. Kan zumhnak hi Pathian le kanmah pehtlaihnak vial tiang lawng si loin Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak cu kan minung hawi pehtlaihnak ah a lang dingmi a si ti hi Khrihfa zumhnak cu Khrihfa cawnpiaknak le kan Bawipa Jesuh Khrih a nun nih a kan cawnpiakmi a kan chimhmi cu a si. Baibal Cathiang kan van relmi hi a hram a thawk in a donghnak tiang ṭha te pehtlai te i van rel lo, van ruah lo ahcun. a bia hi ai pehtlai maw ti awk tluk in a um nain sihmanhsehlaw ṭha te i zoh ṭha tein kan rel hi a biapi ngaingai. MA kan tuah lio ah hin kan sayapa nih a kan timi cu thawngṭha kan chim lai kan ti tikah hin sermon kan i timh tikah hin a biapi ngaingaimi cu a hrawmh tein ca ai ṭialmi kha tlamtling te i rel kha a biapi ngaingai te. Zeicahtiah a hrawmh te i kan rel lo ahcun a cung le a tang ai pehtlaihnak le a lai i a chim duhmi hi zeidah a si ti hi pehtonh a har ngaingai te ti kha a kan ti ṭheo. Cucu tuzan ah hin ka lung ah a hung um ngaingai te. Tuzan ni kan relmi Cathiang zong hi a hrawmh tein a si i caang 19 in caang 20 le caang 7 tiang James dal khatnak caang 19 in caang 20 le caang 7 tiang kha si a hrawmh tein a si. Voi khat ah pakhatnak kha nupi hal ah an kal an ti. Nupi hal ah an kal i nupi kan nan fanu kan in hal hna ti kha direct in kan chim awkah khan Lai lei kan dirhmun ahcun a har deuh ve i nupi hal i a kalmi pawl nih cun thil umtuning kha nan theih ngaingai te la. I va kal tikah khan chungkhar he van i ton tik i van ṭhutṭi tikah khan direct pi in nupi hal ah kan ra, nan fanu kan in hal hna ti kha a phung si rua lo. Minung pakhat nih bia van chim, pakhat nih van chim ṭhan ti biachim kha van i chawn i cucun anmah chungkhar lei nih bia van chim ve kha a si. Le lai lei biachim kan ti cu bia kha tuzaan i kan van rat hnawhchan cu cu bantuk cu bantuk siseh minung panga kan van ra le cuti cun a sining si le ti kha a van rel a van rel i a van rel lai a can ceo ah khan tuzaan i kan ratmi cu nan fanu hi zilpum maipum ṭhet in na kan ṭhet a hau ko ti kha a donghnak lei i fun a van timh ah khan kan fanu cu zilpum maipum ah maw na rel ti bantukin khan an ti ti kha si le i atu i kan cathiang kan relmi zong hi a cunglei umtuning van zoh chih in a donghnak a funnak hi zeidah a si ti van ruah chih lo ahcun a fian awkah khan a laklawh ngaimi te kha a si. Pathian nih a thiangmi biaknak a timi le biaknak taktak a timi kha a cunglei in zeitin in dah a van pehtlaihter ti kha tuzaan ah hin ṭhi pathum in tuzaan ah hin langhter usih ti ka duh. Bia pakhat kan chimmi hi sullam pathum in a ngei kho tiah an ti. Tahchunhnak ah, Jennifer hi keimah nih Jennifer kan dawt ka timi le saya pek nih Jennifer kan dawt a timi kha kan dawt kan timi a khing a rih le a zan kha a bia ai khat nain a rih zan ai tluk. Asinain Jennifer kha keimah nih saya pek nih Jennifer kan dawt a timi le Pathian nih Jennifer kan dawt a timi a khing kha dawtnak veve a si nain a khing ai khat kho lo. A cuai a rih zan ai khat kho lo. Cu bantukin cun Jennifer nih Pathian kan dawt i na ka dawt ve lo ahcun na cungah ka lung a tling la lo, na cungah ka thin a hang la tiah Pathian cung i dawtnak in a dawtnak cungin Pathian nih a dawtnak a leh ve lo ahcun a thin na, na cungah ka thin a hang lai a timi le Pathian nih Jennifer nangmah cu kan dawt i na ka dawt ve lo ahcun na cungah ka thin a hang lai a timi hi a khing ai khat kho lo. Jennifer nih Pathian na ka dawt lo ahcun na cungah ka thin a hang lai tiah a timi cu Pathian sinin dawtnak ai ruahchanmi cungin thinhan ding tiangin a nunnak i a hauhmi kha a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih Jennifer na ka dawt lo ahcun na cungah ka thin a hang lai a ti tikah hin Pathian nih Jennifer sinin zeidah ka hmuh lai timi nak nakin Jennifer a nunnak ah hin Pathian nih Jennifer a nunnak kha keimah dawtnak in a pial lai asiloah amah nunnak i tinhmi in amah ca hrang i a ṭha lomi chung a chuak sual lai ti a phan bia a si. Amah nih ai ruahchanmi nak nakin Jennifer a sia a herhmi cungin Pathian a thinhan khi a si. Minung nih kan thin a hanmi cu kanmah nih kan duhmi, kan i ruahchanmi cungin a si. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan hauhmi cu amah nih ai ruahchanmi nak nakin kanmah cung i dawtnak a ngeihmi cung tu in, zawnruahnak a ngeihmi cung tu in a si ti kha dawtnak cung ciocio in biafang ai khat nain sullam ai khat lomi kha an si. A pakhatnak thi cu zeidah a si ti ahcun theihnak. Tunai Cathiang kan van relmi ah khan caang 19 in kan van rel a si si ahcun philh hlah u, ka dawtmi ka u le nau hna, mah hi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duhnak lei ah a khul a rangmi si u law biachimnak lei le thinhunnak lei ah cun a khul a nuarmi si u, tiah a ti. Caang 19nak ah hihi philh hlah u a ti tikah hin a bek in a bek tinak khi si. Lai i thil kan i cah tikah khan ka thil cahmi a philh sual la ka ti le a bek bak in ka bek ko khah tiah kan ti a si ahcun ka kut in ka bek ti si loin philh lo dingin fak tuk in ka cah ti khi si. Cu bantuk tein cun a biafang umtuning ah hin hihi philh hlah u a ti tikah hin a bek in a bek tinak khi si. Philh lo ding bak in i cinken peng dingin a chim tinak kha si. Le cu a timi cu zeidah si tiah cun theihnak ah hin nan khul rang law biachimnak lei le thinhannak lei ah hin nan khul nuar u ti hi si. Cucaah cun a pakhatnak thi cu theihnak ah a khul a rangmi si u ti hi tuzaan i kan Cathiang nih pakhatnak ah a kan chimhmi a si. Minung hi cawnnak ah hin lungput pali a um tiah an ti. A pakhatnak lungput cu zeidah a si tiah cun a pakhatnak minung cu zeidah a si tiah cun theihnak ah a rang ngaingai nain philh zong a rang ngaingai vemi an si tiah an ti. Keimah hi keimah kong i van i chim ahcun ca kan ciah ah hin ka hawile he ca kan ciah ah hin a ciah ah hin cun kan zah ning a fum ran hi kan i tluk pah ko rua tiah ka ruah. Sinain a zah ah hin cun ka rang ngai ve ka ti nain a philh ah hin hawinak in ka rang le tuzaan i kan chiahmi kha a thaizing ah hin ka philh colh ko. Sinain ka hawile hi cu zarh khat zarh hnih hi cu an thluak ah a tang. Le minung hi cawnnak ah pakhat lungput pakhat a ummi cu zeidah a si tiah cun theihnak ah a rang ngai i philh zong a rang ngaimi minung hi an um ti si. Cucaah a philh a ran tuknak nih hin a theihmi kha a coter kho lo tiah an ti. A pahnihnak pawl cu zeidah an si tiah cun theihnak zongah a fum ngaingai i philhnak zongah a fum ngaingaimi pawl an si ve ti si. Theihnak lei ah hin an khul a fum tuk i philh zongah hin an khul a fum ngaingai ti si. Amah tu cu a piahtana ngaimi cu zeidah a si tiah cun theihnak ah khan an khul a fum tuk caah philh awk hmanh kha an nei ve lo ti si. Cucaah cun theihnak i a khul a fum tukmi cucun philh zong a khul fum tukmi hi a pahnihnak cu an si an ti. A pathumnak pawl cu zeidah a si tiah cun Theihnak ah a khul a fum tak nain philh ah a khul a rang takmi pawl an si ve ti si. Theih le i harh ngai. Theihnak ah le kal duh tuk ṭung lo. Sinain van theihmi hminchung te hmanh kha rianrang tak i a philhmi pawl. Mah cucu mibu chungah hin a hnoksak ngaimi pawl an si tiah an ti. A palinak pawl cu zeidah an si tiah cun theihnak ah a rang ngaingai nain theihnak ah a rian a rang tuk nain philhnak ah a fum ngaingaimi pawl hi an si an ti. Cu hna pawl cu bochan tlakmi le mifim tiah timi pawl hi mi hruaitu hna hi an si tiah an ti. Zumtu hna kan nunnak ah hin Cathiang a kan chimhmi cu theihnak ah a khul a rangmi si u law philhnak ah a khul a fummi si u ti hi si. Theihnak ah a khul a rangmi si u law chimnak ah hin a khul a fummi si u ti hi a si. Zumtu hna nunnak cu Pathian ai bochan taktakmi hna nunnak, zumtu hna nunnak cu bialehnak ah a rangmi si loin a hmaanmi chimtu kha zumtu hna nunnak cu a si. Pathian ai bochan taktakmi nunnak ahcun Zumtu taktak hna nunnak ahcun bialehnak ah a khul a nuar i bialehnak ah a khul a fum i a hmaanmi a chimmi kha an si ti si. Zumtu taktak hna cu thangṭhatnak ah a rang i sualphawtnak ah a fummi an si. Zumtu taktak hna cu Pathian ai bochan taktakmi hna cu thangṭhatnak ah a rangmi, sualphawtnak ah a fummi an si ti hi si. Zumtu taktak hna cu midang bawmhnak caah an khul a rang i harnak peknak caah a khul a fummi an si ti si. Cucaah phungtluk bia dal 13 caang thumnak ahcun na biachim kha i ralring law na nunnak kha i ve tiah a ti. Cucaah cun theihnak a khul a rang i chimnak le thinhannak lei ah a khul a fummi kha zumtu taktak nun a si. A pakhatnak ṭhi cu theihnak ah a khul a rangmi kha kan Cathiang nih a kan timhmi a si. Cawnnak zongah kan chim i kan Cathiang zong nih a kan chimh bantukin minung cu hna pahnih kan nei i kaa pakhat lawng kan nei. A ruang cu tampi theih i tlawmte chim ding kha Pathian nih kan sinak hrimhrim ah hin a rak kan timhmi kan si. Kan pa Bawi Cung pa Reverend Dr. John Tuai Sang tu nih cun a chim tiah an timi cu Mirang pawl hi cu tampi an theih nain tlawmte an chim an ti. Sinain Laimi hi cu tlawmte kan theihmi kha tam taktak kan chim an ti. Cucu Mirang le Laimi kan i dannak a si tiah Bawi Cung pa nih khin a ti an ti. Laimi kan zumtu hna zong hi theihnak lei ah a khul a rang i cawnnak lei ah tampi kar a hlang i chimnak lei ah a khul a fum i thinhannak lei ah a khul a fummi sining kha Cathiang nih a pakhatnak ah a kan chimhmi, a kan cawnpiakmi a si. A pahnihnak ṭhi cu zeidah a si tiah cun ṭuannak asiloah tuahsernak ti kha a si. Nan theihmi kha nan ṭuannak, nan tuahsernak ah langhter u a ti. Caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang linak ah cun zeitindah a ti tiah cun a bia a thei nain a tuah ṭung lomi cu hi bantuk mi hi a si. Mipa pakhat nih thlalang aa bih i amah le mah cu aa hmu. Ṭha tein a zoh i a kal i zei ka lo ti kha a philh colh a ti. A cung deuh 22 ah a van timi cu A bia kan theih poah ahcun a zapi ah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u. A bia cu a tuah tu in tuah deuh u tiah a ti. A bia kan theih hi a zapi ah nan nunnak ah ti hlah u. A bia hi nan nunnak ah a tuah tu in tuah deuh u ti kha si. Cathiang a kan cawnpiakmi hi a bia kan theih i Pathian nih a kan timhpiakmi hi a dawtnak cohlan vial tiang lawng hi a si lo. A dawtnak tinco vial tiang lawng hi si lo. A dawtnak kan tincomi kha kan nunnak i langhter kha a si. A vel kan tincomi kha kan nunnak i langhter kha a si. Cucaah kan theihmi kha a zapi si loin tuahsernak ah a lang dingmi a si ti kha a pahnihnak ah tuahṭuannak ah a langmi a si awk a si ti kha a pahnihnak ṭhi nih a langhtermi cu a si. Kan ngeihmi kha kan i nunpi lo ahcun hlennak men a si hnga ti kha a timi a si. Voikhat cu Soviet Union nih Hungarian pa kha an tlaih i kum 20 a si ah hin thong an thlak. Kum 20 a si ah an tlaih i thong ah an thlak i Kum 55 thong chungah an hrem. Kum 20 a si an tlaih i kum 55 thong chungah an chiah i kum 75 a hung si ah khan holh dang a thiammi vialte a philh dih. Anmah Hungarian holh lawng a thiam cang. Cu tikah cun thong ukbawi pawl nih khan anmah Hungarian pawl holh a thiammi kha an auh hna i amah cu thong chungin an van chuah. Thong chung an chuah i an van i chawn i cu kum 55 thong a tlak tikah Thong chung i a hung chuah ahcun zei hlan cem bik ah a halmi hna cu thlalang a si. Kum 55 chung thlalang ai duh bal lo, zei ka lo ti kha ai hngal bal lo. A pakhatnak i a halmi hna cu thlalang a si. Thlalang cu an van pek i a van i bih tikah cun a lau i sok a ngah an ti. A luanciami kum 20 lio i a nunnak kha a luanciami kum 20 lio i kum 20 a si lio i a sining kha kum 75 a hong phak tik i a nunnak a van hmuh tikah khan a lau tiah an ti. James nih a kan fialmi cu kan theihmi te kha i nunpi ding, nunnak ah langhter ding a si. Thlalang mipa pakhat nih thlalang ai bi i a van i zoh i a van kal tikah zei ka lo ti ai theimi, zeidah ka si ti ai theimi, zeidah ka si tiah ai cinkenmi pa bantuk nan si awk a si. Zei ka lo ti ai hngal lo i a philh colhmi cu a theihmi kha a nunnak ah langhter loin a nunnak ah theipar chuah loin a theihnak vial tiangin a donghtermi thlalang ai pi i zei ka lo ti ai chinchiah lomi pa bantuk a si tiah a ti. Cucaah cun kan theihmi kha kan nunnak i kan langhter hlan cu kan theihmi thawngṭha hi a nung rih lo tinak a si. Cucu James nih a pahnihnak a langhtermi cu theihnak ah nan khulrang u, nan theihmi kha nan nunnak ah tuahsernak in langhter u ti kha a pahnihnak ah a chimmi a si. Cucaah cun a thiangmi biakinn ah kan theihmi thawngṭha hi market ah kan langhter ding a si. A thiangmi biakinn chung i kan theihmi thawngṭha hi zung ah kan langhter ding a si. Kan khualtlawnnak ah kan langhter ding si. Kan tappi kan lungthu ah kan langhter ding a si ti kha James nih a kan chimhmi a si. Cucaah cun Kan theihmi kha tuahsernak in a langh tikah kan theihmi kha zeidah a si ti kha a fiang ti kha James nih a langhtermi a si. James dal hnihnak caang 12 na tanglei kan rel a si siah cun kan zumhnak kha tuahṭuannak i nunnak i a langh lo ahcun cucu sullam a ngeimi a si lo. Kan unau herhbau in a ummi kha a herhbaunak kha kan hmu ko nain Bawipa nih thluachuah in pe ko seh tiah kan ti i a herhmi kan bawmh ṭung lo ahcun cucu sullam a ngei lomi a si ti kha James dal hnihnak caang 14 i a tanglei ah a van langhtermi kha a si. Cucaah cun James nih a van langhter ṭhanmi cu zeidah a si tiah mipa mi pakhatkhat nih kei cu biaknak lei ah aa zuammi ka si tiah aa ruat ko lai sihmanhsehlaw a lei kha a uk khawh lo ahcun a biaknak cu pakpalawng a si, amah le amah kha amah le amah aa hlengmi a si tiah a ti. Cucaah cun kan nunnak ah hin a biapi ngaingaimi cu kan lei kan uk khawh tiangin kan theihmi thawngṭha nih kan theihmi Pathian bia nih kan nunnak i a langhter ding kha James nih a langhtermi a si. Pathian thawngṭha kan theihmi nih hin Pathian kha thlen si loin kanmah tu kha Pathian nih a kan thlen ding a si ti kha James nih a langhtermi a si. A pathumnak ṭhi cu zeidah a si tiah cun a pakhatnak ah ṭhi cu theihnak ah phul a rangmi si u. A pahnihnak ṭhi cu nan theihmi kha tuahsernak in langhter u ti si. A pathumnak ṭhi cu na theihmi tuahsernak in na langh tikah thluachuahnak nih an zulh lai ti khi si. Thluachuahnak si. Lunglawmhnak na hmuh lai ti kha si. Caang 20 le caang nganak ah cun zeitindah a ti tiah cun sihmanhsehlaw mi a luattertu nawlbia tling chungah ṭha tein aa bih i cucu a ruat peng i a theihmi kha philh loin a tuahmi pa cu Pathian nih a tuahnak ah lawmhnak a pek. A theihmi kha a tuah tikah Pathian nih cu a tuahmi cungin cun lawmhnak a pek. Cu lawmhnak cu thluachuahnak, lawmhnak cu thluachuahnak a si ti kha kan Baibal nih a kan chimhmi a si. Caang 20 le caang nga a tlingmi nawlbia ai pi i a tlingmi nawlbia Jesuh Khrih dawtnak nawlbia ai pimi nih Jesuh Khrih dawtnak kha ruat ṭhan in ai cinken peng i cucu a nunnak i a langhter i a nunnak i ai cinken peng tikah hin cucu a nunnak i luatnak a petu a si. Caan tampi cu kan nunnak ah hin kanmah tein luatnak kawl kan i tim ṭheo. Cunak nakin a biapimi cu Jesuh Khrih dawtnak lawnglawng hi tuchun ah kan chim bantukin minung hi nunnak a thleng khotu taktak kan si lo. Thlennak taktak cu Pathian kut chungah a ummi si ti kha kan timi si. Cucaah cun Jesuh Khrih dawtnak chungah nunnak ai bih i cucu a ruat peng i a nunnak ah a langhtermi hna nunnak ah hin luatnak le thlennak a um ti kha James nih hin a langhtermi a si. Cu thlennak le luatnak nih cun nunnak ah lunglawmhnak a chuahter i thluachuahnak a chuahter ti kha a si. Pathian nawlngeihnak, Jesuh Khrih dawtnak in Pathian nawlngeihnak hi kan nunnak ah luatnak a si ti kha a langhtermi a si. Caang 20 le caang ruk in caang 20 le caang sarih kan rel a si si ahcun caang 20 le caang sarihnak kan rel a si ahcun sihmanhsehlaw nuhmei ngakṭah ṭha tein zohkhenh le vawlei cungah thurhnawm lo tein umtu hi Pathian kan Pa nih biaknak thiang le biaknak taktak i a ruahmi cu a si. A theihmi thawngṭha kha a nunnak in a langhter i Cu a nunnak i a langhtermi cungin thluachuahnak a tingcomi hna nunnak ah cun nunnak hrawmh loin a um kho lo ti kha James nih a langhtermi a si. Cu bantuk hna nunnak ah cun zeidah a um ti ahcun sifak santlai lo kha, ngakṭah buangro kha ṭha tein a zohkhenh i amah nunnak kha Pathian dawtnak nih a ṭem tikah amah nunnak ah khan nun thiannak in a nungmi hna nunnak kha biaknak thiang, biaknak taktak tiah James nih a langhtermi cu a si ti kha kan Cathiang ah kan hmuhmi a si. Cucaah cun tuzan caan ah hin Pathian aw ngaih ah a khul a rangmi, Pathian aw ngaih ah a khul a rangmi si usih law, philhnak lei ah a khul a fummi si ding kha a biapi ngaingai te. Cucaah cun theihnak i a khul a rangmi kan si lawng si loin thinhunnak lei le biachimnak lei ah a khul a fummi kan si kha a biapi ngaingai te. Pathian biathiang relnak ah a khul a rangmi si usih law Pathian bia philhnak ah a khul a fummi si kha a biapi ngaingai te. Pathian thangṭhatnak hmun i chuah ah a khul a rangmi si kha a biapi ngaingai te. Pathian biathiang cawnnak i a khul a rangmi kan si kha a biapi ngaingai te. Thlacamnak hmun i i tel kha a khul a rangmi kan si kha a biapi ngaingai te. Midang bawmhchanhnak ah a khul a rangmi si. Sifak santlai lo bawmhnak i a khul a rangmi si i nun thianhlimnak chung i kar a hlangmi nunnak kha Pathian nih biaknak thiang, biaknak taktak tiah a timi cu a si. Theihnak, tuahsernak, thluachuahnak cu a hmaanmi Pathian biaknak le biaknak thiang chungah hram a bunhmi a si ti kha tuzaan ah hrawmh kan duhmi hna si. Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Amen. Bawipa dawtnak hi ruah tikah thinlung nih a phan kho lo. Misual thiang an conak lai a nunnak a kan. sunparnak co seh. Hi hlan nan ka duh ṭhi, ka nun le theihnak te hi, i ta him tuya lo cang furo seh. Hmangaih che ka thiam ne maw, i duh zong di mai lo cu, ka hmangaih che min hmangaih cia. Ka ta ni na, aw ropui e, eng dang reng hi, aw ka sui thei lo. I khawmeng lei na, ka dong hi ropui e, ka hmangaih che, min hmangaih cia. Ka hmangaih che, min hmangaih cia. Ka ta ni ri na, aw ropui e, eng dang reng hi, aw ka sui thei lo. I khawmeng lei na, ka dong hi ropui e, ka hmangaih che, min hmangaih cia. Ka hmangaih che, min hmangaih cia. Bawipa nih sunparnak co seh.